Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Ассаламу Ӏалайкум, мехка. Шуга цхьа кхайкарал дар тха, гӀалгӀай къаман. Вай дукха кагий нах, кагий нах боацараш, боккхагӀбараш тахан цхьабараш по уголовным статьям, цхьабараш по административным статьям, цхьаккха бехк боацаш, дукха нах чубоахк вай тахан. Царна новкъостал эш вайгара. Вай доацаш шоай гӀулакх дӀахьоргдар цар, но хӀаьта гӀалгӀай Ӏаьдала хургда, эздий Ӏаьдала хургда, вай къаман гӀулакха хьаарадаьнна, къаман гӀулакха лелаш болаш бола кагий нах, вай къам бахьанца страдать деш болаш бола наха, вай кӀезига-дукха новкъостал деш, вай царна новкъостал деш. Из новкъостал в чём она заключается сегодня? Царна адвокаташ безграмотный болаш, вай мехка бараш, вай мехка боацараш, Россе бараш, журналисташ беза, из дӀатоӀа а даь, шоай безам бар Ӏаьдало дергдоацаш. Цу гӀулакха вайгара новкъостал эш. Ший тайпа волчо ший тайпа сагӀа дича мегаргда. Къаман хов, кӀезига рузкъа положени йолаш, новкъостал де аьттув болаш да. Цу наха а де безам бале, новкъостал де моттиг царна хургйоагӀаргья. Из новкъостал тахан цу наха эшаш да шоана, тӀаккха цу наха эшаш хилча деррига гӀалгӀай къаман эшаш да из новкъостал. Шоай аьттув бале, из новкъостал де. Шоай къаман де, цу кагий наха де. Цар Дала хьакхелла укх къаман дог лазаш, шоай де дезар хьадар мара, цхьаккха е ма дий аьнна, харцахьа, ког хаьттачул тӀехьа, харцахьа даь хӀама дац, шоаш бута-буташ даь хӀама дац. Из цхьа да, шоллагӀа да. Тхо укхаза 100 гаргга тайпа хьавӀашагӀкхийтта, укх къаман гӀулакх хьажа гӀерташ, йохаяь бокъо хьаматтаоттаде гӀерташ, къаман йохаяь бокъо. Дукха тайпаш тахан тхона юкъе дац, гӀалгӀай, эздий долаш, наха цӀи хеза долаш дола тайпаш, наха довза долаш дола тайпаш дац тхона юкъе тахан. 100 хила йиш йолаш вар, 200 хила йиш йолаш вар тайпа. Вай тахан тхо 100 мара доацашехьа, дукха хӀама де аьттув боал тха, барт хиларах, цхьана хиларах. Доккха хӀамаш деце, цхьацца хӀама. 200 тайпа тахан укхаза хинначул тӀехьа, укх организацес кхоана дош дӀаяьнначул тӀехьа, хийла министрай, хийла правительствай боссера дӀагӀоргбар. Шо кхоца хилча бакъахьа дар. Е эггара хало ха йолча хана тха тахан укхаза хьаденна, тхоца, шоай къамаца хьаэтта, болх дӀабихьача бакъахьа бар оаш. Шо тхоца хилча бакъахьа хетар тхона. Ма даха, цӀагӀа ма даха. Шо цӀагӀа дахаш а, ер-м цӀагӀа хьачудоагӀа шо, хьачудоагӀаш латташ да шо. Хьадувла, йисте хьава, фу де деза, мала де деза, дагадувлаш, цхьана дӀахьоргба вай болх. Баркал хилда шун, Даьла раьза хилва шун. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Малсага из къамаьл дар-кх, тахан гӀалгӀай мохк бахьа долча нахага, гӀалгӀашка къамаьл дар. Шоай аьттув болаш дола хӀама хьажа деза аьнна. Аз аргдар тахан депутаташ ба яхача нахага, хьакимаш ба яхача нахага, президент ва яхача сага юхе багӀаш болча дийшача нахага аргдар аз. Ший мохк безар имана дакъа да. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама деций из? Из ха а ховш, шу дагӀаш хилча, харцахьа дар леладеш, укх къаман духьал даьнна. Тахан оаш фуннагӀа да, Даьла кхел леланга яц, леланга яц, Даьла кхел леланга я, хӀаьта а тхона хьатӀадаьнна тахан Ӏоотта деза шо, ер мохк лорабе беза оаш. Оаш ца лорабой, кхоана доагӀача къематдийнахьа Дала хоаттаргда шо. Дала кхел ергья шо. Из Дала кхел йойла къонах мел волча сага, тахан укх мехка хьа ура этта дӀаваха саг волча сага Дала кхел йойла. Амин. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Укхаза Малсага даьча къамаьла, Бахьаудина даьча къамаьла тӀатоха кӀезига-м дар да. Сайгара цхьа ши дош ала безам бар са. Тахан вай къаман хьатӀаэтта долаш дола хӀама хала хӀама да. Сона дагадоагӀа, на моей памяти укх тайпара хало къамага йолаш хиннаяц, сога хаьттача. Был 73-й год, 92-й год. Там конкретно район яр, 73-м митинг яр. А хӀанз латтар деррига къаман да. Деррига къаман да. ХӀара сага тахан тӀалатташ да. Ӏаткъаш да тахан дола е хало. Тахан ший-ший саг Ӏохайна, ший-ший цӀагӀа ваха мегаргволаш моттиг яц. Цхьа СаӀадлий Ахьмад яхаш цхьа саг вар СурхотӀа. Цун хало валвалаш ва из, са вожача хана, цхьа ши сахьат хьалха хьачудехал цу коа латта адам, аьлар цо. Берригаш чухьалхар. Валвалча сага дагадоал, дагадоха хӀама, ший Даьла дагавохар, из хӀама да-кх, чӀоагӀа хало я-кх цунгара ер. Цо аьлар, шо барт болаш ца хуле, аьлар, тайпан нахага. Шун цо вайчо цхьаккха хӀама хургдац шоана, аьлар. Тхьовра хьалха дика къонахий болча хана, дика къонахий бараш, аьлар, каждый в отдельности. Шоайла барт-м бацар цар. Юрта, къаман хӀама талхадар, аьнна. ТӀаккха тахан вай барт ца хуле, вай хӀама чӀоагӀа талхаргда. Тахан вай лийца бохкаш бола нах. Царга вай ца хьоже, царга вай новкъостал вай ца дой, хӀара тайпо ший-ший моттиг хьа а лаьца, ший-шийга хьа сагага хьожа ца хьоже, вай хӀама кӀалдусаргдолаш да. Тхьовра аьлар-кх цхьанне, нах хьагулбеннача мохк вӀашагӀкхийтта митинг йолча. Тхьовра хьалха аьлар аз: «Мы не будем вспоминать слова наших врагов, но мы будем вспоминать молчание наших друзей». Из моастагӀчо аьннар-м, из моастагӀа волга ха а ховш, цунгара фу хургда, цунгара малагӀа мо даргда, малагӀа зе даргда ца ховр вайна. Е хьона новкъост воацаш, е хьона моастагӀа воацаш вола саг, из халах хет. Тахан цхьа мо вай дӀаотта деза. Тхьовра Бахьауддина аьлар, дийша нах хьобар. Цу дийша нахаца къамаьл хиннад са. Хьо царца къамаьл де хьо волавалча, тхо дийша да, тхона дикагӀа ма оалий. Но есть такие прописные истины, которые на поверхности лежат. Иштта хьаэца ма ца дезаш. Тахан мохк дӀабаьккха бий вайга, лаьтта дӀадаьккха дий вайга, ховш дий из? А, хьо дийша саг вий, хов. Хьадала дезаш дий из, хьадаккха дезаш дий из? Да. А ер араваьлча, ер араваьлча, мохк араваьлча, хьо хьан вац? Цхьанне аьлча, риӀа да из. Тахан дувцаргдолаш дӀаьха хул ер. Лоаццига е ха яц наьха. Ший-ший цӀагӀа вахара гӀулакх хургдац. Кхоана хӀама тоаденнача хана, хӀама эттача хана, ший-ший хьалха волаш, от А до Я я эту республику яхаш нах хургба вайна. ХӀанз республика хьаяьча хана дийцача бесса. ТӀаккха кхоана ер кхыча тайпара нийслой, малагӀа юхьмарашца вӀаший бӀарахьожаргда вай? МалагӀа къамаьл дергда вай вӀаший? Тахан особенно тайпаш, тайпан нахага, вай нахага орцагӀ довла деза вай. ТӀаккха совет тайпов, массайтта тайпаш чудоагӀаш моттиг ма йий ер. Вай тайпаш дулдалча, ший-ший толашагӀа да аьле, хьалхавала гӀерташ ма хулий вай. МалагӀа бахьан долаш, фу бахьанца, дӀадувца, малагӀа бахьан долаш цӀагӀа дагӀа вай? МалагӀа бахьан долаш укх юкъе доагӀаш дац шо? Нагахьа санна цхьа хӀама дале, дахка йиш йоацаш, укхаза хьавена хьааьлча, укхаза Ӏовдал боацаш, хӀамах кхета а кхеташ нах ба. Тхьовра аз шуга ма аллара, соцсеть ваьннар, воккха саг аьлча, нам кажется, что где-нибудь цхьа антиквар мо цхьа хӀама да-кх из аьнна. Укхаза хьаькъалаш долаш, дӀабувца мотт болаш, грамотный болаш дукха нах ба шо. ВӀаший дагадоалларгда вай. ВӀаший дагадоалларгда вай. Элча, Даьла салам хилда цунна, ше элча волаш, ше адамашца дагаволаш хиннав. Дала барт цхьа болба вай. Дала тӀехьа беркате йолаш.